ʻOku ou fakatulou pea mo e talamalu e fonua, lotu pea mo e ako. Kae ʻatā ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike, ʻoku ʻiloa ko e Ui mei Maʻananga, pea ko e huluhulu ia ki heʻetau polokalama fakakātoa ʻi he uike ni. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo hotau kāinga mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope ʻoku mou meʻa mai mei ai. ʻOku ou fakamafola hangatonu atu eni pea mei he Maʻananga Kenipela, ko e vaʻa ia ʻe taha ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau. Ko au Siosiua Lafitani, ʻoku ou talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai. Fakatauange pē mou maʻu ha ngaahi, naʻa mou maʻu ha ngaahi weekend lelei he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai, ʻi ai ngaahi fonua ʻoku nau lotu kei weekend pē, ko kimautolu heni ʻoku mau ʻaho Mōnite. Pea fakatauange pē ʻoku lelei pē, pea tuku mālie pē ʻa e meʻa kotoa pē pea mei hena. Ko e taumuʻa, pea ko e angamaheni heʻetau polokalama ko eni, ko ʻeku feinga ke vahevahe atu ʻa e kau lea, kau fai polokalama mo ʻenau kaveinga, mo ʻenau ngaahi ʻuhinga ʻi he uike kotoa pē. ʻA ia ʻoku fai ia pea mei he ʻaho Mōnite, mau polokalama, hangē ko hoʻomou ʻosi meaʻi, Mōnite, Tūsite, Pulelulu, pea mau mālōlō he Tuʻapulelulu, pea hoko atu leva ʻemau polokalama mītia faifio ʻi he Falaite, pea mo e Tokonaki. Taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke fai ha polokalama he Tokonaki. Mālōlō lelei, pea toe mālōlō lahi ʻaupito ʻi he ʻaho Tapu, ko e ʻaho Sāpate. Fakatauange pē ʻe houʻeiki mo e kāinga ko ʻemau ngaahi polokalama ʻi he uike kuo ʻosi, naʻe ongo lelei atu pē, pea naʻe fakafōtunga lelei atu pē kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Pea ʻoku ʻamanaki pehē pē ki heʻetau polokalama ki he uike ni, ko ai pē ʻoku ʻamanaki ʻe toe ongo lelei atu pē kiate kimoutolu ʻa e polokalama ʻo e uike ni. ʻA ia ko e anga ia e fakaʻamu, pea ʻoku fai maʻu pē fokotuʻutuʻu e ngāue ko eni mo e fakaʻamu ke ongo lelei ki he tapa kotoa pē, pea mo e toʻu tangata kotoa pē ʻi he lea fakatonga, pea mo e lea fakapālangi, mau fai pē homau lelei taha. Ko ia ai ʻoku talitali lelei kimoutolu, ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi, tuku mai, faingamālie te mau tali atu. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi ʻe ʻomi he ʻosi ʻa e polokalama ko eni, ʻe aʻu ki he konga fakaʻosi, pea mou tuku mai. ʻE te u vakai hake pē ki ai, kapau te u lava tali. Kae kehe, ko e meʻa mahuʻinga ke tuku atu ʻa e fakaikiiki, pea mo e ki he polokalama uike ni, pea mo e huluhulu ʻa ʻetau polokalama. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻi heʻetau polokalama ko eni. Kae sai, ka u vakai ke tuku atu ʻetau polokalama ki he uike ni, ke mou meʻa mai ki ai, kau ʻohake ʻetau blackboard, ʻetau blackboard, ko ʻetau polokalama ena ki he uike ni, ʻa ia ko e kamata he ʻaho ni, kuo mau ʻosi kamata ʻanehoʻatā, ʻi he tuʻumālie ʻa e laʻā, ʻa ia ko e polokalama ia ko e Loʻau mo Māmani. Pea fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ia, ka ko e polokalama ko eni ko e Ui eni mei Maʻananga, ʻa eni ia ʻoku mou meʻa mai ki ai ki he blackboard. Pea ko e polokalama ko e Ui mei Maʻananga, hangē ko hoʻomou ʻosi meaʻi, te u ʻoatu maʻu pē ia ʻe au ʻi he ʻaho Mōnite, ʻi he pongipongi pe ko e efiafi, kapau pē ke fakahūhū holo pē ha ha taʻaʻiva mo ha vaʻitā he Mōnite ke ʻoatu ai ke mou meʻa mai ki ai. Ko e ui ia mei Maʻananga ʻa ia ko e ʻaho ni ia, pea ko e Loʻau mo Māmani, hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Naʻa mau ʻosi fakahoko atu ia he taha, ko au Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pe ko Loʻau ʻUnivēsiale ʻo e ʻIaʻi, pe ko Kaifahina, pea pehē foki kia Luseane Tuita Nakao Lafitani, ko ia naʻa ne fakaʻekeʻeke au pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Mou meʻa mai pē ʻoku ʻi heni pē ʻi he peesi ko eni, ʻi he pāsina ko eni. Pea ko ʻemau kaveinga ko e konga ʻuluaki ia ko e teuteu fili Fale Alea ki he uike kahaʻu, Tuʻapulelulu ʻaho 18. Pea te mau toe ʻoatu ʻa e Loʻau mo Māmani, konga ua ia teu fili Fale Alea, ʻi he Mōnite kahaʻu, ʻi he taʻaʻiva mo e vaʻitā tatau pē ko e 1 hoʻatā. Ka naʻa mau fakahoko atu ia, naʻa mau kamata atu ia he ʻaho ni. Ko e polokalama ki he efiafi ʻi he 6, ʻi he taʻaʻiva Kenipela, he taimi Kenipela, ko e Health and Filming Project. Pea ko e polokalama ia, pea mo Doctor Mike Proterek, pea mei Switzerland, ko e tokotaha visiting fellow, ko e tokotaha fakatotolo, pe ko e scholar fakalāngilangi ʻi he University of Kent ʻi Pilitānia Lahi. Ka ʻoku ne, ko e tangata eni mei Switzerland, pea ʻoku ne lolotonga ʻi ai mo hono fāmili. Ko ia ai te u, ko e hokohoko atu eni ʻemau polokalama, ko ʻema polokalama eni pea mo Doctor Mike Proterek ʻi he, ko ʻema polokalama eni hono nima pe ono. ʻA ia te ma fakahoko atu ia ʻi he mītia faifio, pe ko e multimedia ko ia ʻa mautolu ʻanai, ʻa ia ʻoku ʻiloa e kaveinga lahi ko e Loʻau and World Scholars. Pea ko e kaveinga siʻisiʻi ʻa Mike ʻa eni ʻoku hā atu ʻi heʻetau palakipoi ko e Health and Filming Project. ʻA ia ko e ʻaho ni ia, ko e ngaahi polokalama ia ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e ua, Loʻau mo Māmani, Health and Filming Project, pea mo e polokalama ko eni ʻoku ou lolotonga fakahohaʻa atu ai, ʻa e ui pea mei Maʻananga. Ko e ʻaho Tūsite ʻapongipongi, ko e polokalama ʻaho hiva ia, ko e polokalama anga maheni ia. ʻI he 11, ʻi he taimi ʻa Kenipela, taʻaʻiva ʻa Kenipela, ʻoku ou polokalama maʻu ai pē pea mo Sylvester Tonga, ko Sylvester ko ia ʻa e founder, pe ko e tokotaha ia naʻa ne kamata, pea ʻoku ne fakalele, ko e owner ia, pe ko e tokotaha pule ia ʻo e Vavaʻu Politics Online, pe ko e VPO ena ʻoku mou lau ʻilo ki ai pea. ʻIkai ngata ai ko Sylvester Tonga ʻoku toe ako toketā ia ʻi he ʻUnivēsiti ʻOkalani. Ko ʻema polokalama, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau, ko ʻema polokalama ki he Konisitūtone ʻo e 1875, pea mo e 2010 ʻi he saupulu ko ia. ʻA ia ko ʻema polokalama ko eni kuo mei aʻu ʻa e ngaahi tatau e polokalama, mahalo kuo 40 pe kuo ʻova ai. ʻA ia ko e Tufunga Fonua ia ʻa Loʻau pea mo Sylvester Tonga ʻi he 11, ko e 4 efiafi ʻe ʻapongipongi ʻaho hiva, ʻa ia pē ʻi he taimi ʻa Kenipela 4 efiafi, ko au ia pea mo Joe E. Fifita pea mei he Maʻananga Tonga, tokotaha eni ʻoku ne faiako, fai ʻene ako BA ʻi he philosophy pea mo e fakakaukau ʻi heʻemau School of Rational Studies pe ko e Vaʻa ʻo e Ako ki he Fakakaukau pea mo Vavanga. ʻA ia ko Joe Fifita ia ʻoku ʻiloa ko Loʻau Vafilosika, ko ʻene kaveinga ko e lotu mo e saienisi, pe ko e tui mo e ʻuhinga. Te ma hoko atu ai pē pea mo Joe, naʻa ma ʻosi talanoa mai ki ai ʻi he ngaahi polokalama ko ē, mahalo ko ʻema polokalama eni hono nima pe ono, ʻi he kaveinga ko eni, ʻi he ngaahi kaveinga kehekehe ka ko e kaveinga eni ko eni ko e lotu mo e saienisi pe ko e tui mo e ʻuhinga. ʻA ia ko e ʻosi ia ʻa e ʻaho Tūsite ʻapongipongi, ʻaho hiva ai, pea ko ʻetau ʻalu ki he ʻaho 10 ʻo e uike ni ko e ʻaho Pulelulu, ʻoku, ko ʻetau polokalama ko ē ki he 11 he taimi ʻa Kenipela ni, ko e ʻAlaha Kakala ʻo e Ngāue, ko e polokalama ia ʻa Luseane Lafitani, pea ko e fakaikiiki ʻo e polokalama, ko ʻene kaveinga siʻisiʻi, ko e kaveinga lahi ko e ʻAlaha Kakala Ngāue. Kaveinga siʻisiʻi, loto maʻu pē Luseane ke toki fakaʻohovaleʻi kimoutolu. ʻA ia ko e ʻAlaha Kakala ʻa e Ngāue ʻi he 11, ʻi he hoʻatā ʻi he 2 taimi ʻa Kenipela ni, ko e ʻAlaha Kakala ia ʻa e Ngāue. Toe ʻAlaha Kakala ia hono ua. Ko au ia pea mo Sylvester Tonga, ko e kaveinga siʻisiʻi ko e vavangaʻi ʻo e sivilaise ʻo onoʻaho. ʻA ia ko ʻema polokalama ko ē ʻoku talu ma ʻosi lele mai pea mo Sylvester, ʻeku hanga ʻo vavangaʻi mo tātālangaʻi ʻa e tukuʻau mai ʻa e sivilaise ʻo onoʻaho. Ko e taimi 2 ia ʻapongipongi, ʻoku ʻikai ko e taimi 4, fakatonutonu atu, naʻe ʻoatu ʻemau tuʻuaki ko e 4, ka ʻoku ʻikai ko e taimi 4, ko e taimi 4 ʻa Kenipela, ka ko e taimi ʻo e 2. ʻOku mau hala he Tuʻapulelulu ʻa e polokalama, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e Falaite ʻaho 12, ʻi he uike ni ko e 10, ʻikai ko e 11, ko e 10, ko e kaveinga ko e Kōviti he Tonga ʻi muli mo Tonga. Ko e konga ua ia ʻa ʻeku polokalama mo Palōfesa Sitaleki ʻAtaʻata Fīnau pe ʻoku ʻiloa ko Loʻau Sikei. Palōfesa Sitaleki ia te ma hoko atu ki he konga ua, ko ʻema konga ʻuluaki ʻi he Falaite kuo ʻosi ko e konga ua ai, ko e Kōviti ʻi Tonga pea mo muli. Ko Sitaleki Fīnau ia, pea naʻa ne hanga ʻi he polokalama ʻa e Falaite konga ʻuluaki ʻo feinga ke fakamahinoʻi mai ʻa e ʻū kaveinga kehekehe ʻoku fai ai ʻa e felāuaki mo e taʻemahino ʻi he kau Tonga ʻi muli mo Tonga fekauʻaki mo e Kōviti 19. Ne fai hono lelei tā ko Sitaleki, ko e mataotao toketā fakametiko loia, ʻi he tafaʻaki ʻo e faitoʻo, tafaʻaki ʻo e ngaahi tapa kotoa pē ʻo e moʻui lelei, pea mo e faitoʻo, ʻi he health, pea ko e palōfesa ia ʻoku ʻiloa ʻaupito ʻi ngaahi, ʻikai ngata ʻi Tonga, Pasifiki, pea mo māmani, pea ʻoku fakafiefia ke tau mou meʻa mai ki ai mo tau fanongo, mo tau mātā ʻa e talanoa ke feinga ke fakamahinoʻi ʻa e tuʻu ʻa e Kōviti mo e tuʻu ʻa e tau mahino ki ai. ʻA ia ko e Falaite ia ʻi he 10, ko Sitaleki Fīnau ia, Palōfesa Sitaleki Fīnau, ko e Falaite ai pē ʻi he 4 efiafi. Ko e kaveinga ia, kaveinga lahi ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga. Ka ko e polokalama angamaheni ia fakamāhina ia pea mo Faifekau Pita Pua Sinia pe ko Likiliki, ʻa ia ko e polokalama angamaheni ʻoku ma ʻoatu ia he 4, ko e kaveinga ko e Tuku Fonua ki Pouono pea mo e Fāmili Tū. Pea ʻoku ʻamanaki foki ke nau fakamanatu ʻi Brisbane ʻi he ʻaho Tokonaki ʻo e uike ni ʻaho 13 ʻa e Tuku Fonua ki Pouono. Ka ko e Falaite eni he 4, ko au ia mo Faifekau Pita Pua ʻi he kaveinga lahi ko e Toʻonaʻa ki Fale Vavanga, pe ko e kaveinga siʻi ʻa e faifekau ko e Tuku Fonua ki Pouono pea mo e Fāmili Tū. Ko ʻetau ʻaho fakaʻosi ko e ʻaho Tokonaki, ʻaho 13 ia ʻo e uike ni, ko e polokalama ʻuluaki ʻoku fakahoko ia ʻi he 12, ko e Women in Dialogue, polokalama fakapapālangi ʻoku tataki ia ʻe Luisa Mailei Lātūkefu, pea tokoni ki ai ʻa Luseane Tuitanakao Lafitani. Ko ʻena talatalanoa ʻa e ongo fafine ko eni ki he moʻui lelei, mo e moʻui ʻa e fānau, toʻutupu lalahi hake, mo e longaʻi fānau ʻo aʻu ki he kau toulekeleka. Polokalama ia naʻe lele fakauike ua mai, ka ʻoku haʻu eni ʻo lele fakauike tataki ia ʻe Luisa Lātūkefu. Ko ʻetau polokalama fakaʻosi ki he Tokonaki ko eni ʻi he 4 taimi ʻa Kenipela ni, ko e Tātālanga Lepa Loʻau, ko ha vakai ki he kau Falefā mo e houʻeiki matāpule, fai ia ʻe Viliami ʻAtelea ʻAfeaki, pe ko Lehāpoto, ko e matāpule ia ʻa Pilinisi Kalanivalu mei Kauhalaʻuta, ko Loʻau Lehāpoto ia, pea mei he Maʻananga ʻi Tonga. Ko e ngataʻanga ia ʻetau ngaahi polokalama ki he uike ni, Pea ʻoku ou fakatauange pē, houʻeiki mo hotau kāinga, naʻe ongo lelei atu. Ko e fakaʻosi pē, fakamanatu atu ai pē ʻeku ʻatā kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ke ako mai ki he Loʻau. Ko ʻemau ngaahi scholarship, ko Tonga ko e Loʻau Scholarship, ko muli ko e Maʻananga Scholarship. ʻOku ʻikai ke totongi kakato, tatau pē ʻa Tonga mo muli, mau ʻoatu pē ʻa e totongi ke tokoni mai ki hono fakalele, ka ʻoku ʻikai ke totongi e fai fatongia atu ʻa e Loʻau ki hono akoʻi ko ē. Tatau pē ʻa muli mo Tonga. Kapau naʻa ke ʻosi Form 4 ʻi Tonga, pe ko e Form 11 ʻi muli, ʻatā ke ke fetuʻutaki mai, te ke lava ʻo ako he Loʻau ke ke hū ai ki he vaʻa fakaʻunivēsiti ʻa e Loʻau. Kapau naʻa ke Form 4, pe naʻa ke Form 5 ʻi Tonga, tuku kehe kapau naʻa ke Form 6 mo ke Form 7, te ke lava ʻo hū ki he ʻUnivēsiti ʻa e Loʻau, fetuʻutaki mai. Ko ʻemau ngaahi polokalama ke ke lava hū. Ka ko e Form 4 mo e Form 5 ko e bridging courses, ko ʻenau ngāue atu ke nau lava hū. Ko e haʻu e Form 6 mo e Form 7, tatau pe naʻa ke lava, pe naʻa ke tō he Form 6 mo e Form 7, te ke lava pē ʻo haʻu ʻo hū ki he ʻunivēsiti, ʻi ai e ngaahi polokalama ʻa e Loʻau ke ne tataki koe mo fakamahino te ke lava ʻo hoko atu. Moutolu ko ia ʻa e kau tufunga, ʻa e kau nimameaʻa, ʻa e kau pulotu, pe ko e kau punake ʻoku ʻatā ke mou fetuʻutaki mai. ʻAtā ke fakahoko ha polokalama mo kimoutolu, pea mei he mītia faifio ʻa e Loʻau, ʻa eni ʻoku ou fakahohaʻa atu ai, kae fai ʻa e ʻuluaki talanoa mo kimoutolu. Ke fakahoko atu ai ʻa hoʻomou polokalama, ʻe vakai pe ko e tuʻo taha, ka ʻoku ʻatā pē ke fai ha sio ki ai. Ko e tamaiki fai māʻa, fai toketā he ngaahi ʻunivēsiti, ʻoku ʻatā ke fetuʻutaki mai ke tau vakai, naʻa lava ʻo fakahoko ha polokalama ke vahevahe ʻo fakakaukau mo e Tonga kotoa pē, pea mo e kakai kotoa pē ʻi he kolope mei he Loʻau. Moutolu ʻa e kau sikola, mo e kau toketā, mo e kau palōfesa, teʻeki ai ke fai atu ki ai ha fetuʻutaki, ʻe fai atu pē fetuʻutaki, heiʻilo naʻa mou kau mai ke vahevahe homou ʻilo ki hotau kāinga ʻoku meʻa mai he tapa kehekehe. ʻOku ʻikai totonu ke toe longo e kau ako. ʻOku ʻikai ke totonu ke toe longo e kau toketā mo e kau palōfesa. ʻA e kau ako ʻoku fiemaʻu ʻi he taukave ʻa e Loʻau ke tau tuʻu ʻo vahevahe ʻetau ʻilo, ke lava ke tau ʻinasi ai pea mo hotau kāinga Tonga ʻi Tonga mo muli. Lahi ʻaupito e fiemaʻu ke mou kau mai. Ko e lahi ʻetau ngaahi palopalema ʻi he taukave ʻa e Loʻau, ko e fuʻu lahi ʻetau fakalongolongo. Ka ʻikai ke tau kau mai, ke tau vahevahe atu. Ko ʻetau vahevahe, ko ʻetau ō mai ke tau tālanga mo e kakai, ko ʻetau ō mai ke tau vahevahe atu. He fuʻu lahi ʻetau fakalongolongo mo ʻetau ngaahi poto, mo ʻetau ngaahi ʻilo, pea ʻoku ʻi ai leva hano palopalema ke tau nofo, he ʻoku siʻisiʻi ke vahevahe atu e ngaahi ʻilo mo e ngaahi poto, ke lava ke tau feʻinasiʻaki ai pea mo hotau ngaahi hā, kāinga, faʻahinga pea mo e ʻapi. Ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu houʻeiki mo hotau kāinga hoʻomou meʻa mai. Ko e ngataʻanga e ui mei Maʻananga e Huluhulu ki heʻetau polokalama ki he uike ni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mou meʻa ā.